Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja yó nekar mutaallik hotá. وأنكحوا ما طاب لكم من النساء. Ayat ibáriya. Ze maiyafua tuáñttu bála lage, íba tuñí neka goró. Ende uggwá hadis, uggwá hadis corif sai, يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Sóiyi Buhári Córifor ar Muslim Córifor hadis. Hotá buijjó né? Hadis ibár torjoma só. Ó nojuwanor jomaat ól, yani cabab ókkol, tuáñrar bútore zattú neka goríbar takot asé, íte neka gorí félo. Nekai tuáñr sogóre nise gorí rakíbo, ar tuáñr corom zagare hefazot gorí rakíbo. Yani tuáñr cahawotore hefazotor zoriya banaibó. Yián hoódde. Eddur foijjonto hadisor torjoma, hadis corifor torjoma. Leká beci lamba ói zargói, etolla añí kissú zubane boiyar gorir. Ar zanon sáde ki buli hoile, tamam musolman azadolla becittú beci sairgúa neka gorí faribá, sairgúar ejazot asé. Ar gulamolla buli duwa goríbar ejazot asé. Hotá iín hadis ókkolor mazé asé, yani hadisor mazé tosrih asé. Ar aimma din ókkolor ijma yián hoiyé de, ar tamam ummote Muhammad sallallahu alaihi wasallam buli hukum yián sader goijjé de, eddur foijjonto ayator tafsir. Kintu aró beci lamba asé, akolman maincóre eddur loi kafi. Ar lamba saito mone hoile tafsiror mazé, tafsir Ibne Kasir sai fariba. Ete aró lamba gorí hoiyé. Ende ar uggwá hadis corif añí onorar muúntu boyan gorí. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أعظم النكاح، إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. رواه البيهقي في شعب الإيمان. Hadis ibár torjoma só, Hozrot Aisha radiyallahu taala anha ruwayat gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, hono cók nai, yani belacuba borkotor etobare beggúnottú baró boro neka uibá zibár mazé homottú baró hom hórco, yani mohór beci hom de, e nekar mazé Allah subhanahu wa taala rahmot ar borkot nazil óibo, en hoódde. Hotá yián hoiyé de. Ehónor nekar mazé beca beci foridur foicá. Ar ki hoó, cabab ókkole zindigir mazé ekbar eri en hoó. Ulamaye keram ókkole hoódde, tui yó ekbar foida óiyos. Tui yó ekbar foida óiyos de eri. Ar no óibi. Yiánor mazé Allaye mana goijjé. Yiánor mazé Allaye mana goijjé. Tui no manor. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Ki mani? Fozul horca goróiya ókkol ziín asé, ítara bóle cóitanor bái. Yián hoódde, hotá buijjó né? Cóitanor bái bóli hoódde. Cóitane endilla mubazzir goré de, fozul horca goré de. Ziín no manor, zeén no manor, héen borkot noór. Neka goráttu baró, Neka báñga beci. Hotá buijjó né? Suk tuli só, hóbor no fodde. Maik mazé só, buzí faribá. Farar sardarttú fusár gorí só, zani faribá. Ze zagat fozul hórco óibo, e zagar mazé Allah subhanahu wa taalar rahmot no tákibo, ar Allar borkot no tákibo. Kiyá? Fozul hórco gorón óilde cóitanor ham. Etolla mana no manor, buzíba eddin. Zodi añára bála ham goríballa sai de óile, biya cádir mamalar mazé, tóile añára manúic beggún mili Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar uore soliballa erza gorí de óile, incállah biiznillah, hono kisímor rosom, baf dadar rosom, Hindur rosom, kaferor rosom, gairi muslimor rosom, yani Islamor rosom ektiyar gora no fore. Ektiyar gora no foribo. Sada sida neka, Islami neka, uggwá morotfua ar uggwá maiyafua ricta coriyot mutabek ijab ar kobul loi miya bibir zura banai donnan kafi. Hotá buijjó né báiyain? Ekkena gorí ham. Yíanolla hoto boro boro musibot ókkol, hoto boro boro musibot ókkol samna gora forer. Ham iín beggún nize baze matar uore añára aní de. Hotá buijjó né? Nize baze añára nizor matar uore añára aní de. Hodin ham só, bou uggwá zura gata goríle, hotá buijjó né? Arador farador endilla ói zagói. Musibotor uore musibot, perecanir uore perecani. Kiyólla zano né? Beggún hurafat, yani beggún najaiz ham ódde hétolla. Zura gata rosom, yani hóssar din hodún tiañ hórca gorer. Hotá buijjó né? Yar bade nekar din hodún tiañ hórca gorer. Yar bade bou saito zaibolla hodún tiañ hórca gorer. Yar bade melalla buli hodún tiañ hórca gorer. Ayon zon rosomor maze házar házar tiañ hórca gorer. Iín beggún, hotá buijjó né? Cóta cóti manúic loi zar, cóta cóti manúic niza forer, a forer, za forer, gari gura bolla gorer. Hotá buijjó né? Háza, ei kisimor najaiz ham. Hotá buijjó né? Iín beggín najaiz ham. Cúddor cúd gora zar. Ere Allar rahámot ar borkot keéngorí aibó bábi só. Biya cádir hamoré maiyafuainde córiyotor forozor doroja di raikké fán óiye. Hotá buijjó né? Biya cádir hamoré maiyafuainde forozor, wajibor doroja di raikké fán óiye. Nomaz no foré. Ziyán beggúnottú baró beci foroz sis asé, yían no goré, goittó no sa, cádi biya mazé zade maiyafuain iín mekap gorí za, házi bari za, fouthar mouthar ikká ikká sunu munu lagaiyóre za, e zomanar mazé beci neille sis iínor nam uddú no zani. Iín beggún goríyóre za. Ítara yíanolla buli, unde mooror nomaz, ecar nomaz, fozor nomaz beggín zargói, hono hóbor nai. E hottó nomaz kaza goillé, hondilla guná de onora fúinno de no nai. Kintu biya cádir rosom ziyán asé, yíanoré foroz ar wajib ókkolottu baró beci boro anjam der. Allahu Akbar. Allahu Akbar forani aiyé. Kiyá? Óile báfi só na. Biyare anoré foroz buli tare, forozoré tara hono dam no de. Endilla iín ziín gorór, iín gair musolmanor ham. Kaferor iín sai sai beci boro boro hurafat, beci boro boro hóraf hóraf rosom ókkol jari gorí raikké. Hotá buijjó né? Iín añárar koumor bútore yá aiyér de. E añárar douloti dekír de yá. Yar age baf dadinar somot Hindu ókkole goijjíl de iín, ódode musolmane gorí aiccé. Yá gór gór alem ulama, gór gór háfize Kuran ónor baade yó añára tuáñra iínottún basi no farir. Ar rosom iín gororiyot ar kibir ar mochúr óibolla ektiyar gorédde. Ei sádi biyalla, hotá buzón né, koros lodde, ricwot di. Allahu Akbar. Musolmane ei sádi biyalla koros lodde, ricwot di. Tamam musolman, tamam musolmane hoi fare. Ricwot loi ar ricwot lon ar don, duní zonor uore Allar lanot. Héçe manúic ziín iínor bútore cámil asé, tákile ítarar uore yó borabor lanot. Tar mustahek ítara yó borabor. Ricwotor mutallek zedún saza asé, beggúnottú baró cóñçogan, saza cóñçogan, azab cóñçogan. Nizor mare neka goijjé fán. Beci boro hotá báiyain, beci boro hotá. Musolman báiyain, ar hodún manúic asé, maincóre deháibolla siñçi bana, kard bana di diya. Hotá buzón né, cádilla. Házar házar tiañ hóros goré. Íte serof namolla, mochúr óibolla, yián gorédde. Íte yián no buzé de, añí age yó, hé, añí age yó littar fua accílam, yá yó littar fua. Kiyá hoiyé? Ki goríyum, ki goríyum? Yián óile goríya na. Añárar zubanor mazé uggúa hotá asé. Uggúa maincóttu hotá fúnile, yián haré hoibó, ítattú cóti zagói. Eén goitté goitté íte hoói de akérottú. Ar kissú maincóttu tiañ foicá óile, keén goijjúm, keén goijjúm, eén hoói hoói honó hotá no fare, íte ar kissú hotá no fare de óile, mojolor mazé hoói de goijjúm, hotá añár berottú fed óiye. Endilla yó hodin añárar koumor mazé hotá asé, hotár muháwara ariya. Tiañ hoiyé ki goríyum, eén óile goríya na. Endilla gorédde. Ar hodún asé, zer fuare zamai dite, zedún diya no fore, hédun der. Kiyólla zano né? Namot uçá foredde. Íte no zane, hoçé suab, hoçé guná. Ó bái, tottú dekí, utar fua biya no gorédde hoi faros né? Tor ín dekíyore utar fua biya no gorédde hoi né? Goribor fua, littar fua ye. Kiyá? Jehésolla. Jehésolla buli, zer fuar babottú tiañ foicá nai, hétolla gorib maincór zer fua íte biya no gorér. Yián íte gorib de yiánolla buli. Íte hoçé faibo? Gorib zer fuar baf íba íte hoçé faibo? Jehez dibolla. Házaror mazé fañs zon asé tiañ foicá wala. Hotá buijjó né? Házaror mazé fañs zon asé tiañ foicá wala manúic. Ó bái, foicá wala manúic, tui to ín dahái dor, asé de. Tui to ín dahái dor, tottú asé de, tui engorí biya goror. Gorib maincór zer fua, gorib maincór fua íte keéngorí goríbo? Íte areggúa gorib maincór zer fua zuijjé, salla zuijjé buli íte inkar gorí der, jehésolla. Óto maiyafua híndilla maiyafuain ókkol, 40 bosór, 50 bosór, 45 bosór, 30 bosóror uore ói zargói de, cádi di no farer. Inor zimma tui. Hotá buijjó né? Inor zimma tui. Guná tottú óibo de. Torgán dóri táikke de. Córiyotor hélaf goijjó de, córiyotor hélaf goró de, in wallahi boro guná. Inor juab diya foribó. Allare ki juab dibi? Añárar Habib janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cádi só. 11 cádi goijjé. Hon cádir mazé kaforor rosom ektiyar goijjé? Hon cádir mazé esraf goijjé? Hon cádir mazé házar házar Hindu ókkolor rosom ókkol gorór de híin goijjé. Baf dadar rosom goijjé de híin gorór. Añárar Rosul sallallahu alaihi wasallame honíkar mazé, honó cádir mazé, honíkar goijjé de endilla sobut nái. Yar bade sáhaba keram ajmain ókkole iye no goré. Ítarattú baró boro mal doulot ola tuangor manúic añí sóge no dekí, aijjó no dekí. Mesal só, Hozorot Usman ibne Affan rodiyallahu taala anhu hondilla tuangor accíl, endilla Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu hondilla tuangor accíl, endilla Hozorot Umar ibnul Khattab rodiyallahu taala anhu hondilla tuangor, endilla Hozorot Abdurrahman ibne Affan, Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hondilla tuangor accíl. Yar bade tabiinor dour só, yar bade tabe tabiinor dour só, yar bade aimma arba, yar bade aste aste añára foijjonto aiccé. E añárar douror mazé deha deki Hindu rosom, kaferor rosom, film, kaferor film ókkol, zuan ókkol, iín sai sai maiyafuainde eddúrot foóñiccé de, musolmanor maiyafuaindóre hoódde. Maiyafuain eddúrot foóñiccé goi de, iín sai sai kafer ókkolor film ókkol sai sai ore, ítarar rosom ókkol sai sai ore. Ekku zuane hótom gorí de, añára tuáñrare bála ki no só, hóraf ki no só. Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar cádi só, añárar ma góror dhake ekkán góror mazé sáti ókkolor fúañti dhulor mazé dhuler. Hotá buijjó né? Hé tonor mazé maiya awaz di dahaiye Hozorot Fatimare. Dahaiye aiccé, kissú maiyafuaindóre hoódde, ó zefuain ókkol, maiyafuain ókkol, añár zefuaore ekkená gorí házai do. Hotá buijjó né? En hoiyé, góror dhakor maiyafuaindóre, ítara nizaiyóre, góror dhakor mazé nizaiyóre házai diyé. Házai di baade uggúa gurfar mazé raikké. Ekkená gorí baade Rosul sallallahu alaihi wasallam wokto óilde ek dur mazé foóñiccé. Cáctor wokto, yáni ailla bator wokto óiye diriya, ek dur mazé foóñiccé. Hálas, Rosul sallallahu alaihi wasallame loi giyé goi. No gari, no gura, no ar kissú, héddur mazé hono kisimor hórca nai. Sada neka, sada sida neka, sada zindigi. Hotá buijjó né? Eto boro uggúa nobi, tamam nobi ókkolor nobi. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallamor biya cádi aksar endilla. Hotá buijjó né? Aksar endilla óito de. Etolla, etolla to Allar rahmot ar borkot ítarar uore nazil óito. Fuain sáin bahadur, himmot wala. Hono kisimor rosum ektiyar no gore. Tarar fuain sáin bahadur, himmot wala óito. Ar hono kisimor esraf no gore. Tiya foicá, hotá buijjó né? Hóre hóros goijjé jihador mazé. Ar gorib miskin, etim ar armela, ar kissú talimot, hotá buijjó né? Mujahidor sorfa hóros, kissú hórca goijjé. Sirf soli fare de eddur. Endilla Hozorot Fatima rodiyallahu taala anha cádi só, ziba jonnotor maiyafuaindor sordar, ziba Rosul sallallahu alaihi wasallamor adujja zerfua, beggún tuáñra cóñço, íbar neka Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu loi óiye. Ze woktor mazé cádi óiye, wokto híbar mazé Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu tu gór no accíl cádir woktor mazé. Uggúa sáhabattu gór loi Hozorot Fatima rodiyallahu taala anhare loi giyé de. Ar keéngorí loi giyé? Hozorot Ummu Aiman rodiyallahu taala anhár fuati Hozorot Ali rodiyallahu anhur hásé loi zai diyé de. Hozorot Ali rodiyallahu anhu loi, loibolla no aiyé. Honó gari nái, honó gura nái, honó kisimor cis no accíl, thénge háñçi óri giyé de. Honó falki no accíl, honó kisimor cis no accíl. Thénge háñçi óri giyé de, Huzur sallallahu alaihi wasallam giyé Hozorot Ali sábor góror mazé. Górottu, Huzur sallallahu alaihi wasallamor górottu, Rosul sallallahu alaihi wasallamor górottu, Hozorot Ali sábor góror mazé háñçi óri loi giyé de Ummu Aimane. Hotá buijjó né? Jehez diyé de, séruf ekkán cador. Hozorot Rosul sallallahu alaihi wasallame zerfuare hadiya diyé de, jehez hoó de yián. Hadiya hoó de yiánore jehez hoó de yián. Diyé de séruf ekkán cador, uggúa baluc, samra. Hé, samor silaiya. Ere bútore házu gasor sal bori diyé de. Duwa cokki, yáni ata fisóni. Ar duwa fanir balti, ar uggúa fanir fiyala. Zindigi hótom. Musolman bái ól, musolman bái boin ól, onorare hoódde, jehez hótom gorí do. Jehez loi honó kisimor faida no óibo, guná baade. Añí acá gorír onora cúndor gorí fúni, ekbar mazé buzón no óile duibar tinbar gorí fúno. Hotá iín beci zoruri, beci zoruri hotá. Zodi iín mutabek soli faro de óile duniyair mazé yó kamiyab, ar ahérat mazé yó kamiyab. Acá gorí fori buzi amol goriba buli. Onora fúniyóre dusara báiyaindóre yó iín foóñso. Iínor mazé beca beci sóab asé, sodka jariya hísabe añí onorare dir, onora yó oinno dustó ahbab egana gucthí ere gurube gurube foóñsai do, taki manúic beggúne iínottú faida hásil gorí fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kilip ekkán lamba óiye, onora mehénnot gorí fúnile faida óibo, incaallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.